Kukulay kay Senator Bam Aquino kam PBBM na i-certify ang urgent in Classroom Building Acceleration Program Act bang solusyonan ang problema ng classroom backlog. Ay ni report. Kukulay Senator Bam Aquino kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na i-certify bilang urgent in Classroom Building Acceleration Program o CAP Act. Bang agad lang apakibatan ing daragula problema ning kakulangan kareng classroom king bansa. Agpang kang Aquino ing author ning Senate Bill number 121 sasapat ing kasalukuyang sistema kay bat atukal na 20 tumo king target a 1,700 a classroom ing apatalakad ning Department of Public Works and Highways o DPWH ngening 2025. Nato tayo nagulat nung nalaman natin na 22 lang ang classroom na ginawa ng DPWH ngayong taon. Ang backlog po natin 145,000 pataas. Kaya yung 22 na paggawa ng DPWH, hindi po talaga yan katanggap-tanggap. Mga local government unit, mga NGO na may track record, sabay-sabay po yan para ma-address po natin yung napakalaking problema po natin sa edukasyon. Kapag nasaning CAP Act na i-decentralize in construction dareng classroom, ibat king DPWH at di na lang upaya reng local government units o LGU at reng non-government organizations o NGOs na makisan metong king pamanalakad ang makatuki king pamantayan ng Department of Education o DepEd. Inisplika ng Aquino na ustong megin niyang batas iti makasaw ping panukala king pamagpatupad king direktiba ng presidente na idalan ing pondo kareng LGU bang apabilis ing pamanalakad kareng kailangan na classroom. Tuwa po kami na sa araw pong ito sinangayunan tayo ng presidente. And we're hoping po na dahil po nag-agree na po tayo dito, isi-certify po niya na urgent ang Classroom Acceleration Program para sabay-sabay po tayong gagawa ng mga classroom para sa ating mga kabataan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.